Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ei tih. Chun chutaka an um lai chun a nau nei chu a hung hun ta a. Chun nau nutira naupasal a nei a. Puonin a tuom a, khuolbuka an inleng ve naw leiin ran bu pekna thlenga an inzaltir a. Chanchin Ṭha Luka bung 2-na chang 6 chang 7 a nih. Lalpan a thu tak malsawm raw se. Vawizan hin ran bu pekna thlenga an inzaltir a ti hi ei hang ti ta. Chun hi lai hang tiem nawk ei tih. Thupuong suok bung 5-na lo hang tiem ei tih. Thupuong suok bung 5 chang 1-a inthokin chang 5 chen hang tiem nawk ei tih. Chun lalṭhungpha ṭhung kut changtieng panga chun lekhabu sungtieng le puotienga ziek inchikna pasaria inchik tlat ka hmu a. Chun vantirko hrat tak rawl inring taka, "Tu am lekhabu hi phara, an chiknahai hi sut tlak um an ta?" tia tlangin sampuiin ka hmu bawk a. Chun vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam khawm lekhabu chu phar thei tukhawm an um naw a, a en thei khawm an um bawk naw a. Lekhabu chu phar thei le a en thei tukhawm an um naw leiin ka ṭap ta ngawi ngawi a. Chun upa laia pakhat chun ka kuoma, "Ṭap naw ngai ta, sakeibaknei, Juda hnama mi David bulpui, David bulpui khan lekhabu chu phar ding le an chikna pasari sut dingin a hne ta," a ti a. Chun lalṭhungpha le thilhring palihai inkara upahai laia chun beramte that ta hnung ang ki pasari le mit pasari nei ngir ka hmu a. Chuong mit pasarihai chu Pathien thlarau pasari hnuoi chung po poa tirsuokhai chu an nih. Lalpan a thu tak malsawm raw se. Chun Isai lekhabu bung 6-na ei hang tiem chun, hieng ang hin a mi lo hril pek nawk a, Isai lekhabua chun bung 6-na chang 7-a chun, chang 8-a chun, "Chun tu am tir ka ta, tu am ei ta dingin feng a ta?" tiin Lalpa rawl chu ka hriet a. Chuongchun kei chun, "Kei hi taka hin ka um, mi tir ta la," ka ta. Chun ama chun, "Fe la, hi chihai hi hril rawh. Na chun a hriet chu hre unla, a ngaina ruok chu hre naw ro. A hmu chu hmu unla, a hriet ruok chu hre naw ro," tiin. Lalpan a thu malsawm raw se. Vawizana ei hang chang thlang nuom tak chu Chanchin Ṭha Luka bung 2-na khan a nau lutira naupasal a nei a, puonin a tuom a, khuolbuka an inleng naw leiin ran bu pekna thlenga an zaltir a tina. Ran bu pekna thlenga zal ding hi tukhawm an um naw a. Lal naupa amanih, lal naunu amanih khawm ni sien la, lal nau naw khawm, mi rethei rimsi nau khawm, ran bu pekna thlenga zal ding hi vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia khawm an hmu zo naw a, ti a nih. Thupuon bung 5-na ei tiem khan lalṭhungpha inṭhung kut changtieng panga chun lekhabu inchikna pasaria inchik tlat ka hmu a. Chu lekhabu inchikna pasaria inchik, sungtieng le puotienga inchik, a sut thei ding awm tukhawm ka hmu naw a, a ti a nih. A sut thei tukhawm an um naw leiin ka ṭap ta ngawi ngawi a, a ti a nih. Chu chu sut ding le chatuon thiem naw chang ta hnunghai, ṭawngse hnuoia um ta hnunghai, sandama thiem min changtir dinga, chu Pathien lungsenna leia Pathien ram lut thei ta lo dinghaiin Pathien rama chanvo ei va nei nawk theina dinga, Pathien lungsenna leia khar khung ta, inchikna pasaria inchik tlat lo ni ta, tukhawm i sut thei lo, lo um ta, sut ding chun vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia mi'n zawng a, tukhawm an hmu nawh. Chu sut ding chun tuor khawm tuor a ta, lungngai a ta, rinumna tuor a ta, sukmuolphoin um a ta, saruokin um a ta, vuok thitukin um a ta, hrilsietin um a ta, soiselna tinreng phur a ta. Ran bu pekna thlenga a zal bawk ding a nih. Saruokin hemdeng an ta, ama ngaisaktu ding um lovin, ṭawngsie phur a lu chunga chun Judahai lal a nih ti tar an ta. Chuong po po chu tuok dingin, vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam, vantirkohai lai le van mipui tiem seng lohai lai khawm, ran bu pekna thlenga zal nuom le rinum tinreng tuor zo hnunga cross-a hemde a thi ding le chuong ang rinum harsatna muolphona tam tak hling lukhum khuma tuor muolsuo dinga hung ding chun Pathien khawmin tir ding a hriet nawh. Tu khawm a nuom an um nawh. Muolpho an nuom naw a, tuor an nuom naw a. Chuleiin chun vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam khawm, lekhabu le an chikna sut tlak tu khawm naw ti ka hrietin ka ṭap ta ngawi ngawi a. Chun upahai lai pakhat chun ṭap naw rawh, ngai ta. Juda hnama mi David bulpui, sakeibaknei David bulpui khan lekhabu le an chiknahai chu sut dingin a hne ta a nih a ti a nih. Chu chu lekhabu, Pathien lungsenna lekhabu, hringna lekhabu ei va hmu thei ta lo hnunga ei hming ziek kai a ni ve theina ding khan, chu lekhabu inchikna pasaria inchik, sung tieng le puo tienga char tlat chu sut pek ei ngai ta si a. A sut ding vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam an hmu zo ta naw hnung khan, zawlnei Isai chun, "Kei mi tir rawh, hi takin ka um a nih," a ti ang khan, tu khawm an nuom ta naw hnungin Pathien Naupa Isu Krista chu Thlarau Inthienga Mari fe thlenga hung insiengin, ran bu pekna thlenga zal ding le a zana zana hnuoi lal Herod ral hrang ṭia Aigupta rama thlan hmangpui ding dam, Aigupta rama inthoka ama sukbohmang tumtu an um naw hnunga Israel ram panpui a ni a. Herod naupa lo inlal, Arkelaus inlal leia chu lai hmuna um ngam loa an la zam hmuanpui pei dinghai po po, a lam hraw dinghai hrie vawng sien la khawm, vana le hnuoia dam, hnuoi hnuoiahai khawm, chu lekhabu chu suta um a, nang le kei khawm van hringna lekhabu ei hming a chuong nawk thei, a chuong ve theina dinga lekhabu inchikna pasaria inchik tlat sut dinga tu khawm an um naw hnungin, Isuin, Isai lekhabun, "Kei mi tir rawh, takin ka um a nih," a ti ang khan, Isu chun, "Kei mi tir rawh, hin ka um a nih," a ti ta leiin Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin chun chu inchikna pasari chu a sut ta a, a hne ta a. Nang le kei vawizan huna hin Pathien lunginsietna ropuina chang ve dingin